mis asjad on kõvertüüpi objektid ja kuidas neid kasutada. Kustutame kõigepealt selle vaikimisi kuubiku ära ja võtame lahti menüü Add Curve. Siin on meil tegemist kõvertüüpi objektidega. Selles videos vaatame me Bezieri kõveraid. Need on kõige paindlikumad ja neid läheb kõige rohkem vaja. Siin on vaikimisi kaks varianti, et saame lisada ainult ühe segmendilise Bezieri kõvera või siis saame lisada juba terve rõnga. Mõlemad need on Bezieri kõverad, rõngal ei ole lihtsalt ette kirjutatud, et see on Bezieri rõngas. Võtame ette muutmisrežiimi. Kui samasugune rõngas teha võretüüpi objektiga, siis sellise sujuva rõnga saamiseks oleks tarvis, et see koosneks hästi paljudest tippudest, mis oleks omavahel serrad abil ühendatud. Aga Bezieri kõveral on selline omavära, et me saame sujuvad kurvid kätte väiksema arvu punktid abil. Meil on siin üks kontrollpunkt ja kontrollpunkti küljes on sangad, mille abil saame kuju muuta. Vaikimisi on nii, et teisel pool olev sang liigub kaasa. Kui on vaja seda sanga muuta nii, et teine pool ei liiguks kaasa, tahaks ja näiteks terava nurga tekitada, siis selle muutmiseks võtame Curve, Control Points ja Set Handle Type. Ja võtame näiteks ette variandi Vector või Free. Nüüd on nii, et sangad ei ole teine teisest sõltuvuses. Need valikud saab kätte ka kiirklahviga V. Geomeetria lisamine toimub üsnagi sarnaselt, nagu see toimus võreobjekti puhul. Saame näiteks subdivide käsuga kahe punkti vahele kolmanda punkti tekitada. Aga kustutamine käib natukene teistmoodi. Proovime kõigepealt ühte punkti kustutada ja vaatame, mis saab. Näha, et kuna see kõver oli tsükliline, siis muutus ka kuju. Kui nüüd tahaks mingit juppi siit vahelt ära saada, nii et ülejäänd kuju ei muutuks, siis muudame kõigepealt neid kontrollpunktide tüüpe. Võtame tüübiks Free. Ja nüüd märgime ära kaks kontrollpunkti. Vajutame Delete klahvi ja kustutame ära segmendi. Nüüd siis saime ühe juppi vahelt minema niimoodi, et ülejäänud kuju ei muutunud. Kõvertüüpi objekti puhul on näha mingisugused noolekesed. Kõvertüüpi objektil on olemas suund. Et see kõvertüüpi objekt ei pea ise olema mingi nähtav objekt, vaid seda võib kasutada mingi muu objekti animeerimiseks. Et mingi muu objekt liiguks näiteks mööda seda ette antud rada. Praegu liiguks see niipidi, aga kui tahaks suunda muuta, siis
Võtame curve. Ja sequence ja switch direction. Ja näha, et suund on teistpidine. Aga praegu ei ole näha seda, et millisest konkreetsest punktist see liikumine pihta hakkaks. No, ütleme, et see animatsioon oleks mitte tsükliline, et hakkab mingist kohast ja lõpeb kusagil. Et ma ei olegi leidnud sellist kohta, kust saaks otseselt seda vaadata. Et kus on algus ja kus lõpp, aga kaudselt saab vaadata nii, et teeme selle kõvera mitte tsükliliseks. Curve. Segments. Ei, mitte segments. Toggle cyclic. Nüüd see kõver avaneb ja näeme ära, et vot siit nüüd hakkab see animatsioon pihta. Aga oletame, et meil on mingi keeruline trajektoor valmis tehtud ja meile ei sobi, et see ei oleks alguspunkt. Tahaks, et see alguspunkt oleks kusagil mujal. Siis seda saab muuta nii, et kasutame jällegi seda segmendi kustutamist. Et kuju selle kõver avamisel ei muutuks, selleks muudame kõigepealt neid kontrollpunkti tüüpe. Märgime kõik ära ja võtame tüübiks free. Ja nüüd, kui tahaks, et kõver alguspunkt oleks siin, siis kustutame siit ühe jupi vahelt ära. Kõvertüüpi objekt sobib väga hästi selliste objektide modelleerimiseks nagu mingid lauaplaadid, põrandaliistud, torudest tehtud asjad, noh, näiteks jalgratas. Võtan lahti ühe demo. See jalgratas on enamjaolt modelleeritud kõvertüüpi objektide abil. Nüüd kõvertüüpi objektid ei ole ainult lamedate asjade modelleerimiseks. Et saame ka ruumiliseks minna. Mitmes mõttes. Et see animatsioonirada võib olla ruumiline. Aga võib kasutada ka selliseid asju nagu taper object ja bevel object. Selle demomiseks lisame siia ühe täiendava rõnga. Märgime esimese ära ja võtame lahti selle bevel objekti. Ja määrame ära, teine objekt on meil siis bevel object. Ja tulemuseks on see, et teise objekti abil saame anda esimesele nii-öelda profiili. Praegu on tegemist toruga, aga sama hästi võiks siis kasutada seda liistude või millegi muu modelleerimiseks. Siin on näha veel üks asi, mille nimi on taper object.
kolmanda kõveraga saaksime veel määrata seda, et kui jäme see esimene objekt on. Et oleks siit näiteks peenike, läks jämedamaks ja peenikeseks tagasi. Selle demomiseks lisame veel ühe objekti. Võtame nüüd selle üksiku segmendi. Ja määrame ära, et see oleks meil taper object. Vot, nüüd on näha siis, et see kolmas objekt kontrollib paksust. Seda paksust saab kontrollida veel ühel meetodil. Kustutame selle praegu ära. Ja võtame muutmisrežiimi. On olemas selline klahvikombinatsioon nagu Alt-S. Et kui mingi kontrollpunkt on ära märgitud ja me vajutame Alt-S ja siis liigutame hiirt, siis tulemuseks on see, et selle koha paksus muutub. Menüüdest saab selle sama asja kätte siit Properties paneelilt. Selle asja nimetus on Radius. Vaatame nüüd, kuidas võiks seda objekti tüüpi kasutada lauaplaadi modelleerimisel. Selleks, et see nüüd siit sees täis oleks, selleks võtame 2D kõvera. Ja kustutame selle Viewel objekti ära. Praegu on tegemist meil täiesti null paksusega objektiga. Et mingisugune paksus tekitada, selleks võtame ette geomeetria. Võib ette tulla selline situatsioon, et kõvera abil modelleerimine ei anna enam soovitud tulemust. Siis võib selle kõvera konverteerida võreobjektiks. Ja siis saab kasutada juba võreeeliseid. Aga võreobjektiks konverteerimisel on olemas resolutsioon, et kui tihe võre sellest ilusast ümarast asjast tekib. Ja see on paika pandud siit. Nüüd saame natukene kandilisema või siis sujuvama. Ja proovime korraks konverteerida. Võtame object. Convert to ja mesh from curve. Võtame lahti muutmisrežiimi ja nüüd on näha, et tegemist on võreobjektiga. Ma liigun nüüd Undoga tagasi, et ülejäänud omadusi demoda. Võreobjektidega oli nii, et võis kaks objekti üheks ühendada. Näiteks sai kuubiku ja silindri üheks objektiks ühendada. Aga võreobjektide puhul on nende objektide ühendamise puhul tulemus teistsugune. Et me saame ühe kõverobjektiga teist näiteks lõigata. Teeme selle demomiseks kõigepealt ühest koopia ja teeme selle väiksemaks.
Märgime mõlemad objektid ära ja võtame object join. Nüüd on näha, et mõlemad kõverad on ühe objekti koosseisus. Kui nad on teineteisest eraldatud, siis vahet näha ei ole. Aga liigutame nad üksteisest sisse. Ja nüüd on näha, et toimub lõikamine. Nagu näha, on Blenderis kõvertüüpi objektiga modelleerimine päris võimas asi. Aga mõningad üksikud omadused on sellised, et need ei ole siin. Vaatame, millal tasuks kõvertüüpi objektidega modelleerida kusagil 2D programmis. Blenderis ei ole näiteks sellist asja, et meil oleks vaja objekti animeerimisel sellist rada, et mingi hetk oleks tegemist rõngaga ja siis liiguks kandiliselt. Et Blenderis ei saa kahte kõverat niimoodi kokku liita, et see jupp siit vahelt ära kaoks. Aga Illustratoris saab. Selleks võtame window ja path window. Ja siin saab teha siis igasuguseid liitmistehteid. Ja kui soovitud kõver on 2D programmis valmis modelleeritud või kujundatud, siis selle saame Blenderisse läbi SVG faili formaadi. Salvestame selle SVG failiks. Ja importime selle Blenderisse. Vaatame nüüd kõige lõpuks veel seda ka, et kuidas siis seda kõverat animeerimisel kasutada. Lisame suvalise objekti. Ja selleks, et see objekt hakkaks mööda meie kõverat liikuma, selleks märgime kõigepealt liikuva objekti, siis märgime ära kõvera, hoiame all shift-klahvi, et mõlemad märgituks saaks. Ja nüüd vajutame Ctrl-P, see on parenting käsk. Ja valime follow path. Ütleme, et jah, aluspunkt oli siin, selle tõttu oli liikumine natukene imelik.